Podpinamy magazynek. Wyjmujemy broń. Podpinamy magazynek. Aha. Broń kabura. Broń kabura. Tak się uczymy. Dobra. Gdzie drugi magazynek? Tutaj. Dobra. Tak, żeby nam... Ok, żebyśmy mieli dostęp do niego. No i dobra. Przeładowanie. Gotowy? Strzelamy. Pierwsza tarcza. Przeładowanie i ognia. Broń do siebie, drugi magazynek. Wyrzucamy, drugi magazynek podpinamy. Zamek do tyłu i prowadzimy ogień. Druga tarcza, druga tarcza. Broń do siebie, magazynek, zamek do tyłu i strzał kontrolny. O, ale tempo, dobrze. Broń kabura. Okej. Super. Jedna dziesiątka jest po lewo, dwie są po prawo. Ale i co, w takim tempie i całkiem dobrze, nie?